أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ اور جب میرے بندے تجھ سے میرے متعلق سوال کریں تو یقیناً میں قریب ہوں، میں دعا کرنے والے کی دعا کا جواب دیتا ہوں جب مجھے پکارتا ہے، بس چاہیے کہ وہ بھی میری بات پر لبیک کہیں اور مجھ پر ایمان لائیں تاکہ وہ ہدایت پائیں۔ جیسا کہ اس آیت کے عنوان سے پتہ چلتا ہے، ابھی دعاؤں کا سلسلہ جاری ہے، دعاؤں کے ذکر کا سلسلہ جاری ہے، اور آج سے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا ذکر شروع ہوگا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو بہت سی دعائیں ایسی ہیں جو قرآن کریم کے الفاظ میں عطا کی گئیں، اور اسی طرح بعض دوسری الہامی دعائیں ہیں جن میں کچھ قرآن کریم کی آیات کا حصہ ہے اور کچھ زائد حصہ شامل ہے، یعنی وہ قرآن کریم کی آیات نہیں پوری کی پوری۔ اور اسی طرح بعض اور دعائیں ہیں جو الہاماً آپ کو سکھائی گئیں، یہ دعائیں مانگو اور جماعت کو بھی انہی دعاؤں کے متعلق تلقین کرو۔ سب سے پہلی الہامی دعا جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو ہوئی وہ ہے تریاق القلوب صفحہ 60 پر، قل ما یا بابکم ربی لولا دعاؤکم، یعنی ان کو کہہ دے کہ میرا خدا تمہاری پرواہ کیا رکھتا ہے اگر تمہاری دعا نہ ہو۔ پھر افمن یجیب المضطر اذا دعاہ، پس وہ کون ہے جو مجبور اور لاچار کی دعا سنتا ہے جب وہ اسے پکارے۔ پھر آئینہ کمالات اسلام میں یہ دعا درج ہے، ادعونی استجب لکم، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے الہام ہوا ہے کہ تم مجھے پکارو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ پھر تذکرہ صفحہ 81 پر یہ درج ہے، اجیب و دعوت دائے ازادان، میں دعا کرنے والے کی دعا سنتا ہوں جب وہ مجھ سے دعا کرے۔ پھر ایک خوشخبری ہے، دعاؤں کا مستجابن، یعنی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ خوشخبری دی
کہ تیری دعا مقبول ہوگی. پھر الہام ہوا اجیبت دعوتوں کہ تیری دعا قبول کر لی گئی. پھر حقیقت الوحی میں یہ دعا ہے, میں تیری ساری دعائیں قبول کروں گا مگر شرکا کے بارے میں نہیں. ان حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے شرکا جو آپ کو بہت دکھ دیا کرتے تھے, ان کے حق میں اگر دعائیں کی گئیں تو وہ میں قبول نہیں کروں گا. قرآنی دعائیں جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو الہام ہوئیں ان میں سے یہ بھی ہیں, اللہ خیر حافظہ وہو ارحم الراحمین, سورہ یوسف آیت 65. اللہ ہی بہتر حفاظ کرنے والا ہے اور وہی سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. پھر رب ادخلنی مدخل صدق, اے میرے رب مجھے صدق والی جگہ میں داخل فرما. پھر ہے رب ارنی کیف تحیی الموتا, میرے رب مجھے دکھا تو کیسے مردے زندہ کرتا ہے. پھر وہ دعا جو طالب علموں کو بھی میں اکثر کہتا ہوں اپنے لیے کہ دعا کیا کریں, رب زدنی علما, اے میرے رب میرے علم کو بڑھا. پھر سورہ یوسف کی 34 آیت, رب السجن احب الیہ مما یدوننی الیہ, اے میرے رب قید خانہ مجھے اس سے زیادہ محبوب ہے جس طرف وہ مجھے بلاتی ہیں. رب لا تذر الارض من الکافرین, یہ سورہ نوح کی 27 آیت ہے, اے میرے رب زمین پر کافروں میں سے کوئی باشندہ نہ چھوڑ. پھر ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین, اے ہمارے رب ہم ایمان لائے پس تو ہمیں گواہوں میں لکھ لے. پھر ہے ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین, کہ اے ہمارے رب ہمارے اور ہماری قوم کے مابین واضح فیصلہ فرما دے اور تو بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. پھر ہے قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب, کہہ کہ میں شریر مخلوقات کے شرار کی شرارتوں سے خدا کی پناہ مانگتا ہوں اور اندھیری رات سے خدا کی پناہ مانگتا ہوں جب وہ چھا جائے. قرآنی دعاؤں سے متعلق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض رہنما ارشادات پیش ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, میرے ساتھ دنیا میں ایک بھی نہیں تھا جبکہ خدا نے مجھے یہ دعا سکھلائی کہ رب لا تذرنی فردم وانت خیر الوارثین, یعنی اے خدا مجھے اکیلا مت چھوڑ اور تو سب سے بہتر وارث ہے. یہ دعا بھی اللہ تعالیٰ نے دیکھو کیسے قبول فرمائی, ایک حضرت مسیح موعود کے دل سے یہ دعا اٹھی. آج کروڑوں احمدی ہو چکے ہیں, بلکہ ایک ایک سال میں کروڑا احمدی بن رہے ہیں. سارا انڈونیشیا بھی اس دعا کا گواہ ہے کہ کس طرح خدا تعالیٰ نے آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا اور آپ کی گری اوزاری کو قبول فرمایا. ایک دعا ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جماعت کو نصیحت کی ہے کہ آخری رکعت میں یہ دعا ضرور پڑھا کرو, یعنی رکوع کے بعد جب کھڑے ہوتے ہو, ربنا ولک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ, کے علاوہ یہ دعا بھی کیا کرو کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنتاں وفی الآخرۃ حسنتاں وقنا عذاب النار. قعدے میں بیٹھنے کے بعد یہ دعا کی جاتی ہے. تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے نصیحت کی ہے کہ جس کو بھی یہ توفیق ہو ممکن ہو, ضروری نہیں ہے کہ ہر دفعہ کھڑے ہونے کے بعد یہ دعا ضرور کی جائے,
لیکن جو کر سکتا ہے اس کو کرنی چاہیے. یعنی اے ہمارے رب, ہمیں دنیا میں بھی کامیابی عطا کر اور آخرت میں بھی کامیابی دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. حضرت آدم علیہ السلام کی ایک دعا حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے کہ یہ دعا آدم کی مقبول ہو چکی ہے اللہ کے حضور, اس لیے جماعت کو بھی نصیحت ہے کہ وہ انہی الفاظ میں دعائیں کرتی رہے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. یعنی اے ہمارے رب, ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم ضرور گھاٹا پانے والوں میں ہوں گے. ایک دعا ہے جو الفضل 3 جنوری 1974 میں شائع ہوئی ہے. یہ حضرت سید نواب مبارکہ بیگم صاحبہ نور اللہ مرقدہا کو ایک کشف میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ میری جماعت سے کہہ دو کہ یہ دعا بہت کثرت سے پڑھیں. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحما انک انت الوہاب. بس آج کل جو جماعت کو کثرت سے ترقی نصیب ہو رہی ہے, انڈونیشیا میں بھی بہت بیتیں ہوئی ہیں, بہت آئندہ ہوں گی, بہت بڑھ چڑھ کر انشاءاللہ انڈونیشیا میں جماعتیں ترقی کریں گی, تو میں پہلے بھی ان کو یہ نصیحت کرتا رہا ہوں اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اس کشفی پیغام کے بعد اب میں خصوصاً پھر تاکید کرتا ہوں کہ یہ دعا کیا کریں. اے ہمارے رب, ہمارے دل ٹیڑھے نہ کر دینا بعد اس کے کہ جو تو نے ہمیں ہدایت دی, اور ہمیں اپنے حضور سے رحمت عطا کرنا, یقیناً تو بہت عطا کرنے والا ہے. اب وہ الہامی دعائیں جو الہام ہوئی ہیں دعاؤں کے طور پر, قرآن کے میں بھی وہ الفاظ ملتے ہیں مگر یہ الہامی دعا ہے, پرانی آیت نہیں ہے دراصل, اس لیے کچھ تھوڑا سا تبدل ہے اس میں جو دعا الہامن آپ کو سکھائی گئی. 1993 میں یہ دعا الہام ہوئی, رب اینی مغلوب فانتصر. اے میرے اللہ, میں مغلوب ہوں, فانتصر. پھر 26 اپریل 1903 کو دوبارہ یہ ان الفاظ میں الہام ہوئی, رب انی مغلوب فانتصر فالساحق انتصیقا. کہ اے میرے رب, میں مغلوب ہوں, میرا بدلہ لے اور ان کو اچھی طرح سے پیس ڈال. ایک روایت میں مغلوب کی بجائے مظلوم بھی آیا ہے کہ رب انی مظلوم فانتصر. پھر یہ دعا ہے, رب اغفر وارحم من السماء. اے میرے رب, مغفرت فرما اور آسمان سے رحم نازل فرما. پھر ہے, رب توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. کہ اے میرے رب, مجھے مسلمان ہونے کی حالت میں وفات دے اور مجھے نیک لوگوں میں شامل کر. پھر یہ دعا ہے, رب نجنی من غمی. اے میرے رب, مجھے میرے غم سے نجات دے. پھر دعا ہے, رب حولی ذریتن طیبہ. کہ میرے رب, مجھے پاک اولاد عطا کر. پھر ہے, ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین. اے ہمارے رب, ہم ایمان لائے بس ہمیں گواہوں میں لکھ لے. پھر یہ الہامی دعا ہے, ربنا اننا جئنا کا مظلومین فافرق بیننا وبین القوم الظالمین. اے ہمارے رب, ہم تیرے پاس مظلوم ہونے کی حالت میں آئے ہیں, بس ہمارے اور ظالم قوم کے درمیان امتیاز اور فرق ظاہر فرما دے. پھر ہے, ربنا اغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین. کہ اے ہمارے رب, ہمارے گناہ ہمیں بخش دے, ہم یقیناً خطاکار ہیں. پھر 1907 میں یہ دعا, یہ الہام ہوا, ربنا لا تجلنا
تومت للقوم الظالمین، کہ اے ہمارے رب ہمیں ظالم قوم کا لقمہ نہ بنا. پھر وجل افیدتم من الناس سے تحویل دیا، یعنی انسانوں کے دلوں کو، انسانوں کے بہت سے دلوں کو میری طرف جھکا دے. فرمایا یہ ایک بشارت ہے سلسلے کی ترقی کے لیے. بس آج آپ کی سرزمین بھی گواہ ہے کہ دیکھو کس کثرت سے لوگوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی طرف جھکا دیا. ایک اور دعا ہے، رب اجزے ہو جزان اوفا، اے میرے رب اسے پوری پوری جزا دے. یہاں اس سے مراد کیا ہے، کس کو پوری پوری جزا دے؟ اس سے ماقبل یہ الہام ہوا، امام رافع القدر یعنی بلند مرتبے والا امام، تو چونکہ اس الہام کے بعد ہے اسے پوری پوری جزا دے، تو مراد اپنی طرف ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے پوری پوری جزا عطا فرما. پھر لوگوں کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی وہ الہامی دعائیں بھی کرنی چاہیے جو اپنی بیوی کے متعلق آپ نے کی ہیں. اے میرے رب، رب اصح زوجتی، اے میرے رب میری بیوی کو صحت دے. پھر ہے رب اشف زوجتی حاضہ وجل لہا برکات فی السماء وبرکات فی الارض، کہ اے میرے رب میری اس بیوی کو شفا دے اور اس کے لیے آسمان و زمین برکات پیدا فرما. بعض دفعہ لوگ جلدی کرتے ہیں اولاد کی خواہش کے لیے اور پہلے دعا پہ پورا زور نہیں لگاتے، اس لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا رب میری اس بیوی کو شفا عطا فرما دے. پھر فرمایا رب زدنی عمری، یعنی یہ بھی الہام ہے، و عمر زوجتی زیادتاً خارق العادہ، کہ اے میرے رب میری عمر اور میری بیوی کی عمر خارق عادت طور پر بڑھا دے. چنانچہ حضرت امہ جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے بہت لمبی خارق عادت عمر عطا فرمائی. پھر ہے رب لا تضیع عمری و عمرہا واحفظنی من کل آفت ترسل الیہ، اے میرے رب میری عمر اور اس میری بیوی کی عمر ضائع نہ کرنا اور مجھے ہر مصیبت و آفت سے بچانا اور حفاظت فرمانا جو میری طرف بھیجی جائیں، جو مصیبتیں میری طرف بھیجی جائیں ان سے میری حفاظت فرمانا. پھر ہے رب احفظنی فإن القوم یتخذوننی سخرا، اے میرے رب میری حفاظت فرما، یہ قوم مجھے ہنسی کا نشانہ بنانے لگی ہے. پھر ہے رب اخرجنی من النار، اے میرے رب مجھے آگ سے نکال. اس کے معنی بعد یہ الہام ہے، سب حمد اللہ ہی کی ہے جس نے مجھے آگ سے بچایا. پھر زلزلے کے متعلق یہ الہام ہے، یہ الہامی دعا سکھائے گی آپ کو، رب ارینی آیتم من السماء، اے رب مجھے آسمان سے ایک نشان دکھا. اس دعا کے ساتھ اکرام مال انعام کے الفاظ بھی الہام ہوئے، جن سے اشارہ تھا کہ اللہ تعالیٰ اس نشان کے ساتھ ایک عزت دے گا جس کے ساتھ ایک انعام ہوگا. فرمایا زلزلے کی صورت آنکھوں کے آگے آ گئی. پھر الہام ہوا رب اخر وقت حاضہ، کہ اے میرے رب اس کا وقت ٹال دے اور کسی اور وقت پر ڈال دے. پھر ساتھ ہی دوسرے الہام میں اس دعا کی قبولیت کا ذکر کر دیا اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے دوسرے وقت مقرر پر ٹال دیا ہے. پھر ہے ارینی زلزلہ الساعت، مجھے موعود گھڑی کا زلزلہ دکھا، یعنی اس کا کشفی نظارہ کرا. پھر الہامی دعا ہے رب فرق بین صادق و کاذب، انت ترا کل مصلح و صادق، اے میرے رب صادق اور کاذب میں فرق کر کے دکھلا، تو ہر ایک مصلح اور صادق کو جانتا ہے،
فرمایا اس فقرہ الہامیہ میں عبد الحکیم خان کے اس قول کا رد ہے جو اپنے تئیں صادق ٹھہراتا ہے. خدا فرماتا ہے کہ میں صادق اور کاذب میں فرق کر کے دکھلاؤں گا. پھر یہ الہامی دعا ہے رب لا تبخلی من المخزیات ذکرہ, کہ اے میرے رب میرے لیے رسوا کرنے والی چیزوں میں سے کوئی بھی باقی نہ رکھ. پھر یہ نوٹ ہے یہ دعا بھی مقبول ہوئی, چنانچہ 1903 میں ایک اور الہام میں اس دعا کی قبولیت کا وعدہ دیتے ہوئے فرمایا کہ میں تیرے متعلق رسوا کن باتوں کا ذکر تک نہیں چھوڑوں گا. پھر یہ دعا ہے اے میرے رب زمین پر کافروں میں کوئی باشندہ نہ چھوڑ. رب جعلنی غالبا علی غیری, اے میرے رب مجھے غیر پر غالب کر دے. یہ جو کافروں میں کوئی باشندہ نہ چھوڑ, اس سے مراد یہ ہے کہ وہ لوگ جن کے مقدر میں کفر لکھا گیا ہے اور وہ اس سے ٹل نہیں سکتے. یہ مراد نہیں ہے کہ ہر شخص جو اس وقت مسیح علیہ السلام کا انکار کر رہا تھا اس کی ہلاکت کی دعا دی گئی ہے. اس لیے حضرت مسیح علیہ السلام کے علامات کو غور سے سمجھنے کی ضرورت ہے. ہرگز ہر کفر کرنے والے کے خلاف یہ دعا نہیں تھی, ورنہ آج کثرت سے لوگ کیسے احمدی ہوتے ہیں. تو مطلب یہ ہے جن کے مقدر میں کفر کی موت لکھی ہوئی ہے پھر ان کو اٹھا لے اس دنیا سے, کیونکہ جیسا کہ حضرت نوح نے اپنی دعا میں ذکر کیا تھا کہ اب یہ کافر بچے ہی پیدا کریں گے, اس لیے بہتر ہے کہ اٹھ جائیں. پھر دعا ہے رب جلنی غالباً علی غیری, اے میرے رب مجھے میرے غیر پر غالب کر دے. اسی سے متصل دوسرا الہام میری فتح کا ہے جو اس الہامی دعا کی قبولیت کا ایک اشارہ ہے. پھر ہے وجلی غلبتاً فی الدنیا و دین, یعنی اور دنیا اور دین میں مجھے غلبہ عطا کر. پھر ہے وجلی نافعاً حاضح التجارہ, اے میرے لیے اور اے میرے اللہ میرے لیے تجارت نفع والی بنا. یہاں دنیا کی تجارت مراد نہیں, بلکہ قرآن کریم میں جس تجارت کا ذکر ان الفاظ میں حل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم, یہ اسی دعا کی طرف اشارہ ہے. رب سلطنی علی النار, اے میرے خدا مجھے آگ پر مسلط کر دے, یعنی عذاب کی آگ میرے حکم میں ہو جاوے. اب آپ نے یہ معجزہ انگلستان میں بھی یا انڈونیشیا میں بھی دیکھا ہے, خدا تعالیٰ نے کس طرح آپ کے غلاموں کو بھی آگ پر مسلط کر دیا اور آگ ان کے تابع اور غلام بن گئی. پھر ایک زبور کی دعا ہے جو بین ہی انہی الفاظ میں ہے جو عبرانی ہیں, اور یہی دعا متی میں بھی درج ہے. ترجمہ اس کا یہ ہے, یعنی اے خدا میں دعا کرتا ہوں کہ مجھے نجات بخش اور مشکلات سے رہائی فرما. ہم نے نجات دے دی, یہ ایک پیشگوئی ہے جو دعا کی صورت میں کی گئی, چنانچہ 25 برس کے بعد یہ پیشگوئی پوری ہوئی. پھر یہ الہامی دعا سکھائی گئی, اے میرے رب مجھ پر تجلی فرما تجلی فرما. پھر یہ دعا سکھائے گی اللہم بارک لی فی حاضر رویا, کہ اللہ میری اس رویا کو میرے لیے بابرکت فرما دے. اس رویا کا ذکر نہیں, مگر جو بھی رویا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو دکھائی گئی تھی اس کے متعلق یہ دعا سکھا دی گئی کہ اللہ میری اس رویا کو میرے لیے بابرکت فرما دے. پھر ہے اللہم ان اہلکت حاضر عصابتا فلن توبد فی الارض ابدا, یہ وہ دعا ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بدر سے پہلے خدا کو مخاطب کرتے ہوئے عرض کیا تھا کہ اگر تو نے یہ میرے غلام جن کو میں نے عبادت کا گر سکھایا ہے
اگر یہ ہلاک کر دیے ان کو ہلاک ہونے دیا تو پھر تیری سچی عبادت آئندہ کبھی نہیں کی جائے گی. تو اس سے مراد یہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بھی اپنی جماعت کو یہ دعا سکھا رہے ہیں اور یہ دعا دے رہے ہیں کہ میں نے ان کو سچی عبادت کے گر سکھائے ہیں. اگر یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو پھر سچی عبادت کرنے والے دنیا میں باقی نہیں رہیں گے. ان دعاؤں کے متعلق کیونکہ یہ وقت تھوڑا ہوتا ہے اور ترجمہ بھی ہونا ہے اس لیے میں نے اس خطاب کو مختصر رکھا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں اب دعاؤں کی قبولیت کے متعلق یہ میں عرض کر رہا ہوں. آپ فرماتے ہیں یہ بالکل سچ ہے کہ مقبولین کی اکثر دعائیں منظور ہوتی ہیں, بلکہ بڑا معجزہ ان کا استجابت دعا ہی ہے. جب ان کے دلوں میں کسی مصیبت کے وقت شدت سے بے قراری ہوتی ہے اور اس شدید بے قراری کی حالت میں وہ اپنے خدا کی طرف توجہ کرتے ہیں تو خدا ان کی سنتا ہے اور اس وقت ان کا ہاتھ گویا خدا کا ہاتھ ہو جاتا ہے. خدا ایک مخفی خزانے کی طرح ہے, کامل مقبولوں کے ذریعے سے وہ اپنا چہرہ دکھلاتا ہے. خدا کے نشان تبھی ظاہر ہوتے ہیں جب اس کے مقبول ستائے جاتے ہیں, اور جب حد سے زیادہ ان کو دکھ دیا جاتا ہے تو سمجھو کہ خدا کا نشان نزدیک ہے بلکہ دروازے پر ہے. کیونکہ یہ وہ قوم ہے کہ کوئی اپنے پیارے بیٹے سے ایسی محبت نہیں کرے گا جیسا کہ خدا ان لوگوں سے کرتا ہے جو دل و جان سے اس کے ہو جاتے ہیں. وہ ان کے لیے عجائب کام دکھلاتا ہے اور ایسی اپنی قوت دکھلاتا ہے کہ جیسا ایک سوتا ہوا شیر جاگ اٹھتا ہے. خدا مخفی ہے اور اس کے ظاہر کرنے والے یہی لوگ ہیں. وہ ہزاروں پردوں کے اندر ہے, اس کا چہرہ دکھلانے والی یہی قوم ہے. یہ دعا جو ہے نیچے بیٹھ کر پھر اٹھ کر کھڑے ہونے کی دعا, یہ ترجمے کے بعد ہونی چاہیے یا ترجمے سے پہلے؟ اب میں انتظار کروں گا, ترجمہ ہوگا انڈونیشین زبان میں, پھر اس کے بعد میں دوبارہ کھڑے ہو کر یہ آخری دعا جو پڑھی جاتی ہے مسنون دعا یہ میں کروں گا. اب ترجمے کے لیے ظفر اللہ پونتو صاحب تشریف لائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ترجمہان خطبہ حضرت امیر المؤمنین خلیفۃ المسیح رابع ایدہ اللہ تعالی بنصر عزیز, بلیاؤ برسابدہ بہوا یعنی ستلہ ممباچا تشہد دن تاو سرتا سورہ الفاتحہ دن آیت یعنی بلیو بچاکن تادی, بلیاؤ منجلسکن بہوا مسیح دالام rangkaian atau silsilah khutbah berkenaan dengan doa, dan sekarang ini berkenaan dengan doa-doa dari Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, yaitu doa-doa yang beliau terima sebagai ilham yang sama seperti di dalam Al-Quranul Karim, dan ada juga sebagian ilham yang beliau terima sebagian seperti terdapat di dalam ayat-ayat Al-Quranul Karim, dan ada penambahan-penambahan sedikit, tapi ini bukan merupakan bagian dari Al-Quranul Karim. Di dalam ilham yang beliau peroleh di antaranya, Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, katakanlah bahwa Allah Ta'ala tidak akan memperdulikan kamu kalau kamu tidak berdoa. Kemudian ada doa yaitu uduni astajib lakum, berdoalah kamu maka pasti aku akan kabulkan doa kalian. Kemudian di dalam tazkira juga terdapat doa yang beliau terima dalam bentuk ilham, yaitu ujibu da'wata da'i idza da'an, itu aku akan menjawab doa-doa orang yang berdoa ketika mereka berdoa.
Kemudian juga ada ilham lagi, doa kamu mustajab, yaitu doamu terkabul. Kemudian ada lagi doa dalam bentuk ilham, yaitu ujibat da'watuka, yaitu dakwa atau doamu terkabul. Kemudian juga ada ilham yang disebutkan di sini bahwa semua doa-doa saya terkabul dan semua doa-doa akan aku kabulkan, namun tidak berkenaan dengan syurakamu, yaitu orang-orang yang di sini disebutkan syuraka beliau, yaitu kawan-kawan beliau yang suka menimpakan kesulitan kepada beliau. Berkenaan dengan ini, Allah Ta'ala menyatakan bahwa doa beliau untuk orang-orang seperti itu tidak akan dikabulkan, atau doa-doa mereka tidak akan dikabulkan. Kemudian ada lagi ilham, Allahu khairun hafizaun, yaitu bahwa Allah Ta'ala adalah sebaik-baiknya pemberi perlindungan dan juga yang sangat mengasihi. Kemudian ada doa, Rabbi adkhilni mudkhala sidiki wa akhrijni mukhraja sidiki, yaitu ya Rabb, masukkanlah aku dengan cara masuk yang mulia, yaitu berikanlah kemuliaan kepadaku, dan kemudian keluarkanlah aku dengan cara yang paling mulia, yaitu tingkatkanlah kemuliaanku. Selanjutnya ada lagi doa, Rabbi arini kaifa tuhil mauta, yaitu ya Allah, ya Rabbku, perlihatkanlah kepadaku bagaimana engkau menghidupkan yang mati. Kemudian ada lagi doa, Rabbi zidni ilma, yaitu Rabbku, wahai Rabbku, tambahkanlah kepadaku ilmu. Kemudian ada juga yang di dalam surah Yusuf disebutkan, yaitu doa yang dibacakan oleh Hadrat Yusuf alaihissalam dan kemudian diilhamkan kepada Hadrat Masih Ma'ud alaihissalatu wassalam, yaitu Rabbi sijini ahabba ilaya mimma yad'unan, yaitu ya Rabbku, sesungguhnya penjara lebih aku cintai daripada apa yang mereka panggil aku terhadapnya. Kemudian ada lagi doa, Rabbi la tazarni Rabbi la tazarni fil ardi fi ardi dayara, Rabbi la tazar fil ardi alal ardi dayara, ya Rabbi la tazar minal kafirina fil ardi dayara, Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayara, yaitu ya Rabbku, janganlah tinggalkan sedikitpun rumah-rumah orang kafir di dunia ini. Kemudian ada lagi doa, Rabbana amana faktubna ma'asyahidin, itu ya Rabb kami, kami telah beriman, maka masukkanlah atau catatlah kami bersama-sama orang yang telah menyaksikan kebenaran itu. Kemudian ada lagi doa, Rabbana ftah bainana wa baina qaumina wa anta khairul fatihin, yaitu ya Allah, berikanlah keputusan antara kami dan antara kaum kami, dan sesungguhnya engkaulah pemberi keputusan yang terbaik. Kemudian ada lagi doa, Kul a'udhu birabbil falak min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idha waqab, yaitu katakanlah, aku berlindung kepada Rabbnya falak, itu daripada kejahatan-kejahatan yang telah diciptakannya, wa min syarri ghasikin idha waqab, dan daripada kegelapan apabila telah meliputi segala sesuatu. Kemudian ada lagi doa, yaitu yang Hadrat Masih Ma'ud alaihi salatu wassalam peroleh sebagian dalam bentuk seperti yang di dalam Al-Quranul Karim, yaitu beliau bersabda bahwa di dunia ini ketika itu aku tidak memiliki kawan seorang pun, dan pada waktu itu ada ilham yang beliau terima, Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, yaitu Rabbku, janganlah engkau tinggalkan aku sendirian, karena sesungguhnya engkaulah pewaris yang sebaik-baiknya, yaitu yang memberikan ahli waris yang sebaik-baiknya. Kemudian dikatakan bahwa Allah Ta'ala, Huzur Aidahullahu Ta'ala bin Aziz menjelaskan bahwa bagaimana Allah Ta'ala telah mengabulkan doa beliau ini, di mana sekarang puluhan juta manusia bergabung ke dalam jemaat Ahmadiyah di India, di Indonesia, di mana saja banyak sekali orang-orang yang bergabung ke dalam jemaat, dan ini merupakan pengabulan doa
yang dipanjatkan secara khusyuk oleh Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Suatu kali Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam memberikan nasihat, yaitu bahwa hendaknya doa ini dibacakan di dalam, yaitu pada akhir rakaat, yaitu ketika seseorang bangkit dari ruku kemudian iktidal, dan setelah bacaan yang disunahkan di dalam iktidal yaitu dibaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu ya Rabb kami, berikanlah kepada kami kebaikan-kebaikan di dunia ini dan kebaikan-kebaikan di akhirat, dan jauhkanlah kami daripada azab api. Dan ini hal ini beliau menjelaskan, yaitu Hadrat Khalifatul Masirawi ayyadahullah taala bin Aziz menjelaskan bahwa hal ini adalah sangat penting diperhatikan, karena di dunia ini banyak sekali hal-hal yang terjadi, dan seperti juga di sini di Indonesia. Oleh karena itu doa ini perlu sekali diperhatikan oleh jemaat. Kemudian juga ada lagi doa yang dipanjatkan oleh Hadrat Masih Hadrat Adam alaihi salam, yang dijelaskan kembali oleh Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, yaitu di mana beliau mengingatkan kepada kita bahwa doa ini perlu sekali diperhatikan oleh jemaat untuk dibaca doa seperti doa ini dengan kata-kata yang demikian, yaitu seperti kata-kata yang apa adanya dalam kata-kata doa tersebut, yaitu Rabbana zalamna anfusana wa illam tarhamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu ya wahai Rabb kami, sesungguhnya kami telah menganiaya diri kami, jika Engkau tidak mengampuni kami dan tidak mengasihani kami, maka tentu kami akan tergabung dalam orang-orang yang merugi. Kemudian dijelaskan oleh beliau ayyadahullah taala bin Aziz bahwa Hazrat Nawab Mubaraka Begum Sahiba, Sayyidah Mubaraka Begum Sahiba, yaitu putri Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, pernah melihat sebuah kasyaf, dan dalam kasyaf ini Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam menyatakan bahwa warga jemaat hendaknya sebanyak-banyaknya membaca doa ini, yaitu Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Jadi seperti doa dalam Al-Qur'an Karim itu, doa ini harus adanya, dan sebanyak-banyaknya jemaat membaca doa ini, yang artinya bahwa Rabbana wahai Rabb kami, janganlah Engkau palingkan hati kami setelah Engkau memberikan petunjuk kepada kami. Wa hab lana min ladunka rahmatan, dan Engkau berikanlah kepada kami rahmat-Mu dari sisimu. Innaka antal wahhab, sesungguhnya Engkau Maha Pemberi. Di sini beliau menjelaskan, yaitu Hadrat Amirul Mukminin ayyadahullah taala bin Aziz menjelaskan kepada kita sekalian bahwa banyak sekali hal-hal yang sedang terjadi di dunia ini, di Indonesia juga banyak pembeatan-pembeatan yang sedang kita peroleh, dan hal ini tentu jumlahnya akan makin bertambah, ya sudah puluhan juta, dan insyaallah di Indonesia juga jumlah ini akan terus-menerus bertambah insyaallah. Kemudian juga beliau ayyadahullah taala bin Aziz menjelaskan bahwa ada doa-doa yang seperti telah dijelaskan semula, yaitu bahwa ada ilham dalam bentuk doa yang diterima oleh Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, yang hampir sama seperti yang ada dalam ayat-ayat Al-Quran Karim. Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam pernah mendapatkan ilham dari Allah subhanahu wa ta'ala dalam bentuk doa, itu Rabbi inni maghlubun fantasir, yaitu wahai Rabbku, sesungguhnya aku telah terkuasai, maka berikanlah pertolongan kepadaku. Kemudian dalam tahun 1903 beliau mendapatkan lagi ilham, yaitu Rabbi inni maghlubun fantasir fasahhikhum tashhika, yaitu bahwa ya wahai Rabbku, sesungguhnya aku telah terungguli, maka berikanlah pertolongan kepadaku dan hancurkanlah mereka itu sehancur-hancurnya, yaitu mereka yang tentu menjadi pemimpin-pemimpin
yang berusaha untuk memberikan penentangan terhadap jemaat. Tapi di dalam ilham yang lain, beliau juga menerima dalam bentuk yang hampir sama, hanya di sini yaitu disebutkan ganti dari maghlubun yaitu mazlumun, yaitu Rabbi ini mazlumun fantasir, yaitu wahai Rabbku, sesungguhnya aku telah teraniaya, maka berikanlah pertolongan kepadaku. Kemudian beliau juga mendapatkan ilham dari Allah Ta'ala, yaitu bahwa semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan magfirat dan juga memberikan pertolongan dan rahmat dari langit. Kemudian juga diberikan ilham kepada beliau oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala bahwa kiranya aku diwafatkan dalam keadaan mukmin, yaitu dalam keadaan muslim, dan dimasukkan di dalam orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian juga ada beliau mendapatkan ilham Rabbi najjini minal gham, itu wahai Rabbku, selamatkanlah aku daripada kesusahan hati. Kemudian ada lagi beliau mendapatkan ilham Rabbi habli zurriyatan thayyibah, itu wahai Rabbku, anugerahkanlah kepadaku keturunan-keturunan yang suci. Kemudian ada juga beliau mendapatkan doa lagi, yaitu faktubna ma'asyahidin, itu tulislah kami bersama dengan orang-orang yang telah menjadi saksi tentang kebenaran. Dan ada lagi beliau mendapatkan doa fafruk bainana wa baina kaumina farkan, yaitu berikanlah kepada kami suatu pembeda di antara kami dengan antara kaum kami, yaitu suatu perbedaan yang amat nyata. Kemudian beliau Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam juga mendapatkan ilham dalam bentuk doa Rabbana ighfir lana dzunubana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dalam tahun 1907, yaitu juga mendapatkan ilham yang artinya bahwa janganlah hamba dijadikan sebagai objek daripada orang-orang yang memusuhi hamba. Kemudian juga beliau mendapatkan ilham Rabbi Tahwi ilaiya, yaitu di sini disebutkan bahwa ya Rabbku, jadikanlah orang-orang itu condong kepadaku. Kemudian juga di dalam ini Hadrat Amirul Mukminin Khalifatul Masih Rabbi ayyadahullahu ta'ala binas aziz menyatakan bahwa ini adalah, di dalam ini terdapat kabar-kabar suka bagi semua orang-orang, itu bahwa akan demikian banyaknya orang yang akan condong kepada Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Dan ini kita sudah saksikan di Indonesia dan di mana-mana bahwa banyak sekali orang-orang yang telah dicondongkan hati mereka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Kemudian bersama dengan itu beliau mendapatkan ilham yang menjelaskan bahwa beliau akan diberikan ganjaran yang sepenuh-penuhnya, yaitu bahwa sebagaimana tadi telah diilhamkan bahwa banyak sekali orang yang akan dicondongkan hatinya kepada Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, maka ilham itu akan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sesempurna-sempurnanya. Kemudian juga dikatakan bahwa beliau alaihi salam mendapatkan ilham yang artinya bahwa jadikanlah aku mendapatkan kedudukan yang maha tinggi, dan ini juga telah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Selanjutnya Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam mendapatkan ilham-ilham berkenaan doa berkenaan dengan istri-istri, di antaranya mengenai istri beliau, yaitu Rabbi Asih Zawji, yaitu bahwa wahai Rabbku, perbaikilah istriku. Dan juga waja'alna barakatan minas samai wal ard, dan jadikanlah bagi kami berkat-berkat dari langit dan dari bumi. Jadi ini ada berkenaan dengan ilham, yaitu Rabbi Asih Zawji, dan ayat dengan ilham yang berikut ini, ya Hadrat Amirul Mukminin ayyadahullahu ta'ala bin aziz menjelaskan kepada kita sekalian
bahwa ini doa untuk istri beliau, tapi juga tentu untuk istri-istri yang lainnya, yaitu di dalam jemaat. Karena banyak kali beliau mengatakan banyak orang yang terlalu berlaku cepat, ya, bertindak cepat, mau mendapatkan anak keturunan, tapi kadangkala mereka tidak memperhatikan doa. Jadi ini beliau katakan haruslah perhatikan doa. Dan di sini juga Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam mendapatkan ilham yang dalam bentuk doa, yaitu wahai Rabbku, berikanlah kepadaku dan kepada istriku umur yang panjang dan berberkah. Dan ini juga tentu beliau doakan bagi istri beliau, dan ini juga merupakan contoh bagi kita. Dan inilah kita melihat bahwa bagaimana Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam telah mendapatkan, yaitu memberikan pendidikan-pendidikan atau contoh-contoh pendidikan yang baik, baik pada keluarga beliau dan keturunan beliau. Kemudian juga di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan ilham kepada beliau alaihi salam, yaitu bahwa dalam yang dalam artinya bahwa janganlah kami menjadi sia-sia dan berikanlah perlindungan kepada kami. Kemudian juga ada ilham yang diterima oleh Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, yaitu ya Allah, ya Rabbku, berikanlah perlindungan kepada kami. Dan ini juga telah terbukti, telah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga ada ilham yang beliau terima, yaitu Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, Rabbi akhrijni minan nar, itu wahai Rabb kami, yaitu wahai Rabbku, keluarkanlah hamba dari api. Dan ini kita melihat beliau katakan bahwa bagaimana Allah taala telah mengabulkan doa ini. Banyak sekali api-api yang dalam bentuk harfiah maupun dalam bentuk maknawiah telah diperlihatkan pengabulannya oleh Allah taala, yaitu perlindungan Allah Subhanahu wa taala baik pada Hadrat Masih Maud alaihi salam maupun kepada pengikut-pengikut beliau. Kemudian beliau mendapatkan ilham Rabbi arini ayata minas sama, itu hai Rabbku, perlihatkanlah kepadaku ayat-ayat dari langit atau tanda-tanda dari langit. Dan ini dijelaskan oleh Hadrat Maud alaihi salatu wassalam bahwa ini merupakan suatu pemberian kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Dan berkenaan dengan ini terjadilah zalzala atau suatu gempa, yaitu kehebohan yang luar biasa, kegemparan yang luar biasa. Dan ternyata hal ini menjadi satu bukti tentang bantuan Allah Subhanahu wa taala kepada Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Kemudian juga beliau mendapatkan ilham yang artinya ya Allah jauhkanlah waktu tersebut atau hindarkanlah waktu tersebut. Dan bersamaan dengan itu Allah taala juga memberitahukan kepada Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam bahwa waktu itu telah dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu mengenai hal-hal yang akan menyulitkan bagi beliau. Kemudian Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam mendapatkan juga ilham dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu ya Allah, perlihatkanlah kepadaku zalzalatas saah, yaitu suatu kegemparan, yaitu masa kegemparan, itu masa waktu yang akan memperlihatkan suatu kegemparan di muka bumi ini. Kemudian ada lagi ilham yang beliau terima, Rabbi farik baina sadikin wa kadzibin, yaitu ya Allah, perlihatkanlah perbedaan antara orang-orang yang benar maupun orang-orang yang pendusta. Dan di sini dikatakan bahwa engkaulah yang maha mengetahui. Dan dari ilham ini Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam menjelaskan bahwa ini berkenaan, salah satunya berkenaan dengan Abdul Hakim Khan yang telah memperlihatkan bahwa dia adalah orang yang benar-benar setia atau orang-orang yang baik. Tetapi Allah taala akan memperlihatkan bahwa siapa yang baik dan siapa yang pendusta. Kemudian beliau alaihi salam juga mendapatkan ilham, yaitu ya Rabbku, janganlah aku dicoba atau dihinakan. Dan ini juga telah mendapatkan pengabulan dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga beliau juga mendapatkan ilham yang hampir sama, yaitu bahwa janganlah engkau memberikan percobaan kepadaku. Kemudian juga beliau alaihissalam mendapatkan
ilham dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu yang tadi di atas, bahwa janganlah engkau tinggalkan sedikit pun rumah-rumah dari orang-orang kafir. Di sini yang dimaksud oleh hadrat, oleh ilham ini yang diterima oleh hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, itu dalam doa ini bukanlah semua orang yang akan dilenyapkan dari muka bumi ini, tapi maksudnya orang-orang yang sudah benar-benar memperlihatkan pengingkaran-pengingkaran yang begitu hebatnya. Dan jika hal ini terjadi memang demikian, dan bagi kita, beliau ayyadahullahu ta'ala bin Aziz menjelaskan, berkenaan dengan ilham yang diterima oleh hadrat Masih Ma'ud alaihi salatu wassalam, kita hendaknya selalu merenungkan, memikirkan dan memperhatikan dengan saksama. Jadi tidak boleh kita begitu membacanya langsung memahami seperti apa adanya, tapi ada penafsiran-penafsiran yang perlu diketahui berkenaan dengan hal tersebut. Kemudian juga beliau alaihi salam mendapatkan ilham dari Allah Subhanahu wa taala bahwa, ya Rob, berikanlah keunggulan kepadaku terhadap ghairku, yaitu berikanlah keunggulan terhadap orang-orang selain pengikut atau selain orang-orang yang selain beliau alaihi salam. Dan ini juga telah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Di sini juga ada disebutkan bahwa hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam yang mendapatkan ilham berkenaan dengan anak dari hadrat Nuh alaihi salam, yaitu bagaimana keadaan putra dari hadrat Nuh alaihi salam yang telah menjadi kafir itu, dan kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan perlindungan kepada hadrat Nuh alaihi salam. Di sini yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hadrat Masih Maud alaihi salam mengenai yang bukan beliau, yaitu maksudnya yang sama sekali tidak mempunyai ikatan rohani dengan hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Kemudian beliau alaihi salam mendapatkan juga ilham, yaitu bahwa merifatakah, yaitu bahwa ini merupakan suatu kemenangan bagiku. Dan ini juga tentu telah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang pengabulannya. Kemudian juga beliau mendapatkan ilham, yaitu ghalabatan fid dunya wad-din, yaitu mendapatkan keunggulan di dunia dan juga di dalam masalah keagamaan. Dalam hal ini ada disebutkan bahwa beliau mendapatkan kemajuan-kemajuan di dalam perniagaan-perniagaan keduniaan. Itu bukan berarti bahwa perniagaan dunia, tetapi di sini yang dimaksud bahwa adalah berkenaan dengan masalah-masalah keagamaan atau keimanan. Yaitu di mana disebutkan hal adulukum ala tijarah, yaitu bahwa apakah aku akan berikan kepada kamu suatu dalil berkenaan dengan tijarah, atau apakah aku harus beritahukan kepada kamu tentang suatu perniagaan. Dan ini maksudnya itu bukan perniagaan dunia, tapi perniagaan masalah keimanan. Kemudian juga hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam mendapatkan ilham, Rabbi salitni ala nar, yaitu ya Rabbku, jadikanlah aku berkuasa terhadap api. Itu maksudnya bahwa beliau diberikan petunjuk untuk dapat memerintah api. Yaitu seperti sudah terjadi di beliau katakan di Hindustan, di India, hal ini pernah terjadi di Indonesia, hal ini telah terjadi di mana api telah menjadi hamba dari hadrat Masih Maud alaihissalam ataupun dari murid-murid hadrat Masih Maud alaihissalatu wassalam. Kemudian juga beliau mendapatkan satu ilham di dalam bahasa Ibrani yang terdapat dalam kitab Matius. Dan ini yang artinya bahwa, ya Allah, berikanlah kepadaku keselamatan dan pengampunan, dan jauhkanlah daripada kesulitan. Dan hal ini telah terkabul kira-kira 25 tahun setelah beliau mendapatkan ilham ini. Dan ini juga disebutkan bahwa, ya Allah, bertajalilah engkau kepadaku, dan ini juga tentu sudah terkabul. Kemudian beliau juga mendapatkan doa dalam bentuk ilham, yaitu dalam ilham dalam bentuk doa, yaitu ketika beliau mendapatkan ru'ya, yaitu bahwa Allahumma barikli fi hadzir ru'ya, ya Allah, berikanlah berkat kepadaku berkenaan dengan ru'ya atau mimpi ini. Jadi maksudnya ini bukan hanya mimpi khusus,
tetapi berkenaan dengan mimpi apapun yang telah diterima oleh Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Berkenaan dengan ini ada juga doa, yaitu yang juga diterima oleh Hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Qur'anul Karim, dan juga kemudian diterima lagi oleh Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, yaitu bahwa ya Allah, jika Engkau telah binasakan mereka, maka siapakah yang akan tertinggal di dunia ini untuk beribadah secara benar kepadamu. Dan ini maksudnya bahwa yang diantaranya pengertian untuk saat sekarang ini, yaitu bahwa jika jemaat ini dibinasakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, maka siapa lagi yang akan beribadah secara benar kepada Allah subhanahu wa ta'ala di dunia ini. Jadi tentu ini merupakan doa perlindungan bagi jemaat Ahmadiyah insyaallah. Kemudian juga beliau juga mendapatkan ilham-ilham berkenaan dengan doa-doa, dan ini semua telah dijelaskan tadi. Dan beliau menyatakan bahwa karena waktu sangat sedikit, dan seperti sudah beliau sebutkan tadi bahwa masih akan ada diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, nah oleh karena itu beliau mengakhiri khutbah ini dengan membacakan kutipan-kutipan dari sabda-sabda Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Yaitu diantaranya Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam bersabda yang terdapat dalam kitab Hakikatul Wahy halaman 18-19, dan ini juga terdapat dalam Ruhani Khazain jilid 22 halaman 21-22. Sini Hadrat Masih Maud alaihi salatu wassalam bersabda, hal ini adalah memang benar bahwa umumnya, yaitu mayoritas doa-doa orang-orang yang makbul diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan adalah merupakan mujizat yang terbesar bagi mereka, yaitu buktinya tentang pengabulan terhadap doa-doa mereka. Orang-orang yang yaitu jab in kedilong me kisi musibat kewak sidat se bekarari hotihe, yaitu jika di dalam hati mereka, yaitu hati mereka menjadi gelisah karena suatu musibah, aur usadid bekarari ki halat me wo apne khuda ki taraf tawajju kartehe, dan jika dalam keadaan yang sangat gelisah itu mereka menuju condong kepada Allah subhanahu wa ta'ala, to khuda unki suntahe, maka Allah ta'ala akan mendengarkan mereka, aur uswak unkahat goya khuda kahat he hotahe, dan pada waktu itu seolah-olah tangan mereka menjadi tangan Allah subhanahu wa ta'ala. Khuda'ik mahfi khazana kitarah, Allah ta'ala adalah merupakan khazana yang tersembunyi. Kamil makbulong ke zairia sewo apna cehra deklatahe, dia memperlihatkan wajahnya melalui orang-orang yang makbul yang sempurna. Khuda ke nisan tabi zair hotehe, jab uske makbul satai jatehe, tanda-tanda Allah ta'ala akan zahir jika orang-orang yang makbul, yaitu yang diterima oleh Allah ta'ala, diganggu atau dianiaya. Aur jab had se ziyada unko duk dia jatahe, dan jika mereka ditimpakan kesulitan melebihi batas, to samjo ke khuda ka nishan nasdik he, maka ingatlah bahwa dalam keadaan seperti itu tanda-tanda Allah ta'ala telah menjadi sangat dekat. Bal ke darwaza par, bahkan sudah sampai ke depan pintu. Kyunke ye wo kaum he ke koi apne pyare bete se aisi muhabbat nahi karega jaisa ke khuda un logon se karta hai. Sebab inilah kaum yang bagaimana Allah ta'ala mencintai mereka melebihi seorang ayah atau seorang tua mencintai anak mereka, bahkan lebih daripada itu. Jaisa ke khuda un logon se karta hai jo dil lo jaan se uske ho jate hai, sebagaimana Allah ta'ala perlakukan terhadap orang-orang yang hati dan jiwanya telah menjadi milik Allah subhanahu wa ta'ala. Aur unke liye ajaib kam deklatahe, dan Allah ta'ala memperlihatkan kepada mereka pekerjaan-pekerjaannya yang ajaib. Aur esi apni kuat deklatahe ke jesa ke ek sota huwa syair jak uptahe, yaitu dia akan memperlihatkan kekuatannya, yaitu Allah ta'ala akan memperlihatkan kekuatannya bagi mereka seperti seekor singa yang tertidur, seekor singa tertidur dibangunkan. Khuda mafihe, Allah ta'ala tersembunyi, or iske zahir karne wale yehi log hain,
Tetapi orang yang akan menzahirkan adanya wujud Tuhan itu adalah mereka inilah. Wo hazarong pardong ke anderhe. Allah Ta'ala berada di dalam, tidak tersembunyi di dalam berbagai macam parda, yaitu tutup. Aur uska cehra deklane waliyahi kaum he, dan akan memperlihatkan wajah Allah Ta'ala adalah kaum ini atau jemaat ini. Demikianlah yang beliau sampaikan. Dan di sini beliau menjelaskan bahwa ini merupakan suatu doa ya bagi kita semuanya, dan setelah itu ada doa yang berkenaan dengan khutbah saniyah. Dan beliau katakan saya akan menunggu selesainya terjemahan, baru kemudian beliau akan naik lagi di mimbar ini untuk membacakan khutbah saniyah. Demikian, assalamualaikum. الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر